الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: وإن ادعت انقضاء عدتها في زمن يمكن انقضاؤها فيه أو بوضع الحمل الممكن وأنكره فقولها. وإن ادعته الحرة بالحيض في أقل من 29 يوما ولحظة لم تسمع دعواها. وإن بدأته فقالت: انقضت عدتي، فقال: كنت راجعتك، أو بدأها به فأنكرته فقولها. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗon, yo Allah yurmin en, yurmina mo, himo jokki mo soggana en dambugal fii artirgol sonnaajo mum mo accutunoo. O yewtiino en wonde mo accitii sonnaajo muuɗum, tawi hari o wattii mo e suudu, maa ɗum ɓe weddodii kamɓe tun e suudu, tawa ko o acciti mo kon hewtaali taho ko o mari kon e accitalle. Timminaali accitalle ɗen fow, o fiɗɗaali fow, o gayni. Tawa kadi wonaa coggu sonnaajo on itti fii yo accutu mo. Fannin sonnaajo on no e nder edda, e nde accitande ɗoo, haray gorko on no jogii haqqee artirgol mo. Hara naa yo lande, wonaa yo mawɓe makko lande, ɗun jeeje, ittee sikke wi'ugol ko humugol dewgal maa waɗa teŋe. Ko wi'ugol tun mi artirii ma. Hay si o yiɗaa. Si tawii ko accitande aranere, maa ɗun accitande ɗimmere, ɗun non woni haray timmaali taho ko o newnanaa accitugol kon. Ɓay ko o newnanaa kon ko laabi tati, ko ɗun o mari. Tawi ko gaanin tati on, tawi kadi naa coggu, naa e hoore coggu o acciti mo, tawi hari o watti mo e suudu maa ɓe weddodii, tawi o gaynaali edda makko on, ɗoo haray mo jogii haqqee wi'ugol mi artirii ma. Ko konngol honngol non o artirirta mo? Woɓɓe nanni ko bee o wi'a ngol konngol ɗoo, "Raaja'atuki." Naa konngol goo, ko selli kon, kala woo konngol ngol o wowli, tawa no faamo e maggol wonde o artirii sonnaajo makko on, haray ngol ɗon konngol no ƴettee. Wi'i no yiɗaa non, yo waɗu seedee wonde o artirii mo. Ilti o yewti en wonde o sonnaajo ɗoo accitaaɗo aranal maa ɗimmal, tawa himo e nder edda, oo ɗoo ñaawoore makko nden fayda ko ñaawoore sonnaajo mo accitaaka. Ko sendi ɓe woo, ko ñalaaɗe ɗen, ko sendanegol ñalaaɗe. Oo ɗoo sonnaajo accitaaɗo kañun, o alaa ñalaande. Sonnaaɓe luttuɓe kan no mari ñalaande. O wi'ino en wonde fii artirgol oo sonnaajo accitaaɗo, hay si o yiidi e makko e ndaɗɗudi tun, hay si o wi'aali o accitii, kono haray ɗun ɗoo kadi wi'ete wonde ko accitande, kontete ko accitande. O yewtuno en ko honde non o edda lannata. O yewtino en si tawii sonnaajo on ko fewndiiɗo yiigol fiilayeeru, ko ƴiiƴe tati o kontata. Si o laaɓoyii ka ƴiiƴan tamman, o lootike, haray o ƴawii e edda on fes, gorko on maraa feere hande kadi artirgol mo ɗon, si wonaa hara ɓe humutu dewgal kesal. Kanko o wi'ino non, si o laaɓii ka ƴiiƴan tataɓal, o lootaaki taho, kanko o wi'i fannin o lootaaki, haray gorko on no jogii haqqe artirgol mo. E yewtuno ɗon wonde karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen kañum naa non ɓe yaari. Ɓe inni tun si tawi ƴiiƴan ɗan o laaɓi e majjan ka tammu, haray nge ɓorti. O yewtuno en coɓɓu kun, haana kun wattaneede yila. Si tawii neɗɗo accitii sonnaajo mun, accitande aranere maa ɗimmere, o jooɗike ɗo haa sonnaajo on edda mun gasi. O humitanoyii mo dewgal kesal. O yewtuno en wonde haray on sonnaajo ɗon, o artiday e nde accitande nde o accitanoo. Yo anndu haray ɗun ɗon effaçaaki, montaaki. O inni wurin hay si gorko goo jombii mo. Hara gorko goo lombike ɗon jombii mo, tawi wondataako, acciti. O inna min, an a gaynata min, miɗo anndi, miɗo anndi ka o ɲoƴƴante. Jommbitay mo. O jommbitani mo, o jommbiti mo. Fii kala gorko lombike, so artii, nde accitande wonnoonde law, nden ɗon no lutti. Haa jooni, nde kontete. Ko haa ɗon o yewtunoo en. Ko hannde ɗoo, fahin ko ɗon jokki, o wi'i, "Wa in idda'at," si nodditike, si wi'i, "inqidaa iddatiha," wonde edda makko on timmi, "fi zamanin," e nder saa'i, "yumkinu," no newoo, "inqidaa'uha," lannugol edda on, "fihi," e on zamanu, haray ko konngol makko ngol ƴettete. Si sonnaajo accitaaɗo, o woni jooni wano lebbi 2 e feccere, o inni, "Ha, min edda an on koy gasi." No waawi ka o yi'a ƴiiƴam fiilayeeru laabi tati e nder lebbi 2 e feccere, bal e nder lebbi 2. Ɗoo zamanu mo o wi'i edda makko on gasii on, yii, haqqille no jaɓi, aada no yaari wonde sonnaajo no yi'a ƴiiƴan laabi tati e nder on zamanu ɗon. Hara en gomɗinay mo ko waɗi fii anndugol edda makko on, ɗun ɗon ko kanko anndi. Ɓay na on tigi yurnotaako ka ley wudere makko ton, o annda o laaɓi e ƴiiƴan maa o laaɓaali e ƴiiƴan. Ɗun ɗon no dayyano. O accirte e diina makko kan. So o fenii kanko e Alla ton. Ammaa si tawii ko zamanu mo tawata newataako, o edda on lannugol ko ɗon, o wi'i kanko edda makko lanni, en innde ɗun ɗoo ko hawjere. Hawjan jommbeede. Ɗun o wi'i, "Aw bi wad'il hamlil mumkini." Maa o nodditike wonde o jibini reedu, tawa no newoo o jibingol fewndo ɗon. Wa ankarahu, ɗii ɗoo ɗiɗi no masalaaji ɗii no gorko on yeddita, no o edda ma on timmaali, maa a jibinaali. Ko konngol hombo ƴetteten? O wi'i, "Fa qawluha," konngol sonnaajo on. Yarle en woondinay mo. Si en sikkitike, en woondinay mo. Inna yo woondu. Kono si tawii en sikkitaaki ɗoo, ada, yani no waawi wonde few, ko possible, ɗun ɗon en ƴettay. So inni jooni kan, a, fewndo ko accituɗon mi, yani ko mi sowiiɗo. Jooni no min mi jibini, mi anndaano ko a reedujo. Hono woni dalil wonde ko a reedujo? O ari ko min ko mi reedujo, kono mi jibini. Tawa Si tawii haqqille jaɓataa, ɗoo haray konngol makko ngol ƴettataake. Si tawii no newoo, haray ko konngol makko ngol. Si sikki sakka arii, haray ko yo wondu. No heewi waɗde ko ɗun waɗi waɗugol seedee wonde accitii mo, waɗa seedee wonde si artirii mo, waɗa seedee, maandina kadi si accitii mo ko fewndo honde, ko ñalnde, ñalaande honde, ko e taariika on, ko jelu. No moƴƴi haa ɓay sonnaaɓe ɓen, si tawii ɓe anndi jooni ɓe taƴike wondugol e on ɗon gorko, gorko on accitii ɓe, jooni haray hiɓe laƴƴude gite, jooni ɓe ndaara kadi ko hombo ɓe ɗumanotoo. Ko heewi kon wonde nde ɓe torto hoore maɓɓe, maa si ɓe ɗumannike, ɓe taŋinike moodi maɓɓe accitay ɓe, haray ɓe ɗaɓɓude relation, ko honto kadi ɓe yaarata. Gasa hara ɓe haldidanooma haa ɓe lannii e fottude e konnguɗi. Ɗun no waawi defude on tigi, so hulataa Alla, o wi'ugol edda makko on timmi, hara edda on timmaali. Jooni non, so o wi'i edda makko on timmi, jooni en ndaara, inna a bi o acciti mo, way woni lebbi ɗiɗi e seeɗa. Way ɗon haqqille no jaɓi wonde, ɗo waɗi sonnaaɓe goo e nder lewru ndun, ɓe fiiloto laawi ɗiɗi, ɓe fiiloto ka fuɗɗoode mayru, ɓe fiiloto ka lannoode mayru. Nden haqqille no jaɓi. Ay, hay si ko balɗe 10, 15 woni hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, ƴiiƴan ɗimman ɗan kontete kadi ko goɗɗan, ko kesan. Kono si tawi o tawi ɗum ɗo ko tawi ɗum ka haala ɗo fof, ko si tawi gorko on fennaali mo. Si o wi edda mo timmi, gorko inna alhamdulillahi. Jooni haray yo Alla okkore goɗɗo goo, min kadi yo Alla okkoran goɗɗo goo. Ɗon haala na ñaawoore. Ko si tawi gorko, non, na goonga ma, parce que timmaali taw, min hari miɗo miijii mi artirte. Ko ɗon wi'eten ko konngol hombo ƴetteten, ɓay oɗa wowli, oɗa yeddi. Si ɓe fotti e konngol gootol, haala alaa. وإن ادعته الحرة بالحيض في أقل من 29 يوما ولحظة لم تسمع دعواها. Si tawii debbo dimo fewndiiɗo fiilagol nodditike wonde kañun edda mun on lanni, zamanu on lanni, e nder ko timmaali balɗe 29 e seeɗa ko fanɗi woo nder sappaɓal ngal, hay si ko leere gooto. O wi'i ɗoo ko o noddaandu makko ndun, konngol makko ngol nanataake fes. O wi'i ko waɗi haqqille ƴettataa, aada yaaraa, wonde e nder balɗe, wi'en balɗe 30, ma balɗe 29 e seeɗa, feccere ñallal, sonnaajo yi'a ƴiiƴan laabi tati. Ɗoo ko, ɗum ɗoo ko aada wonaa, ko aada on, ko mbowka kan jokketee. Ko waɗi, ko ɓuri ɗuuɗude e fiilayeeru kon, ɗum ɗon happaaka. Ko ɓuri fanɗude mun kadi ko selli kon, ɗum kadi happaaka. Ko Imaam Maaliki wi'i kon, hay si ko toɓɓere wootere kontete ko fiilayeeru. Kala kanko ɗum ka edda ga, o jaɓa ɗum ɗon, o wi'i ko kontete ka dewe to, kono kontataake ka edda ga. Laaɓal wonowal hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, ɗum ɗon kadi ko selli, ɓuri sellude kon, ɗum ɗon kadi happaaka, ko balɗe jelu. Fuqahaa en non kamɓe ɓe inni ko ɓuri fanɗude kon, laaɓal wonayngal hakkunde ƴiiƴe ɗiɗi, fii yo ɗan ƴiiƴan sakkitiiɗan yo konte ko feere jan, ko bee wona balɗe 15, woɓɓe wi'i balɗe 10, woɓɓe wi'i balɗe 8, woɓɓe wi'i balɗe 11. Kono non fof alaa dalili. Ko mahagol e on tigi ko o wattanii la kon e ko o lanndetee kon, ko sonnaaɓe ɓen wowlata kon, inna min miɗo yiira nii, min miɗo yiira nii. Ko mo bee ka wuuri ɗon, ɓe wuuridi ɓen, ko yi'i ɗon kon, ko ɗum ɓe karamokooɓe ɓen, ko ɗon ɓe woni mahaade ko yowondiri e fii ñaawooje fiilayeeru. Hadisaaji arɗi fii fiilayeeru ɗin, ɗi ɓurataa nayi maa jowi. Ɗin ɗon ɗi happaa, on laaɓal wonayngal hakkunde mun ngal. Ko ɓe ƴetti wiiɓe balɗe 15 ɓen, ko ɓen ɗon ɓuri ɓattaade, ɓay Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, mi yi'aali ɗuytiiɗo haqqille, ɗuytii diina, waawuɗo détournude haqqille gorko, manipula mo, gera mo ko faalaa, hewti goɗɗo e mooɗon onon. Ɓe sonnaaɓe. Sonnaaɓe ɓen, ɓe wulliti ɓe ni, ko honno wi'irataa men ko men ɗuytiiɓe haqqille, ko men ɗuytiiɓe diina? O inni, ene, wonaa seedankaagal mon ko ɗiɗo fotata e seede gorko gooto, ɗun na ɗuytaare hakkil? Ɓe inni, ɗon meɗen jaɓi. O inni, ene, goɗɗo e mon jooɗotaako ko feccere aduna muɗum hara alaa e waɗde dewal, maanaa alaa e juulude. Ɓe inni, ɗon kadi meɗen jaɓi. O wi'a, ko ɗum ɗuytaare diina mon kan e haqqille mon ɗen. Ɓe ƴetti ɗon jooni, wonde feccere ngurndan makko ɗan haray mo jooɗii o alaa e juulude. Ɓe inni, ɗum ɗon jooni, lewru ndun ko balɗe 30, donc ɓuri ɗuuɗude kon ko balɗe 15. Wa alaa kullin, kanko ko wi'i ɗoo, si tawii debbo dimo, eddinoroowo accitugol fiilayeeru, si o wi'i wonde edda makko on timmi, ko timmaali balɗe 29 e seeɗa, hara ko gaanin ɗun, konngol makko ngol heɗataake wurin, ko fennugol mo kisa. Ammaa si timmii balɗe 29 e feccere ñalla, ko ɗon o inni edda makko on timmi, ɗon jaɓete. No e nder balɗe 10 fow o fiilo, balɗe 10 fow o fiilo. Ɗaa balɗe jeenay o naatoyi ka 10ɓal, o fiilo. No ƴettee. Jooni ko wiyata ko ndaarete, ko aada on ndaarete, est-ce que no waawi wonde sonnaaɓe goo no kañum no fiilora non? Si tawii tabitii wonde sonnaaɓe goo no fiilora non, haray gasi, ɓe ƴettay. Wa in bada'athu, si tawii sonnaajo on fuɗɗorii mo kanko gorko on, yeetike mo, kanko wurin naa gorko on lanndii tawa, ko debbo on, hey, awa, accu hakke, mi yeeto ma min, edda an on timmi. Fa qaalat, o wi'i, inqadat iddati. Awa haray ko teddungal mooɗon, ustaaz, mi edda an on gasii goy. Fa qaala, gorko on jaaboo mo, ustaaz en jaaboo mo, o inna, ee, kuntu raaja'tuki, min hari goy, mi hari mi artirii ma. Alla waaki. Min hari mi artiriino ma. O, ba min on waɗaa seede, on yeetaaki mawɓe am ɓe, min hari mi anndaa. Woni kuccu kacca. Ko konngol hombo ƴetteten? Ɗum waɗi ɗoo, si tawii gorko on no tanƴini haray debbo on dartoyto mo, so o artirii mo e nder edda on, yo anndin mo, o seedina kadi. O wi'i, aw bada'aha bihi, maa ɗum ko kanko gorko on fuɗɗitori sonnaajo on, o inna, ha, min mi artirii ma goy ado edda maa on timmude. Fa ankarathu, debbo on kadi yeddi ɗum, inni, oo, min on artira Alla, min fewndo ko kon ko wi'ɗon on, on taariika mo wi'ɗon ɗon hari edda an on timmi. Ko konngol hombo ƴetteten? O inni, fa qawluha, ko konngol sonnaajo on. Ko waɗi sonnaajo on wi'ugol edda mun on timmi, en wi'i fii timmugol edda on, ɗum ɗon ko e sookeeje sonnaajo on watta, ko kanko anndi. Kanko anndi fii hoore makko, ko honde o fiili, ko honde o laaɓi, ko kanko anndi. Ko ɗum waɗi, hayaade nge ɓen ngun, si tawii sonnaajo makko ina fewndo miɗo wuppude, o inata o, bee mi ndaara, bee mi annda. Ko wi'a, eyi, awa. Hay si ko yetti soojo ɗon, ko yo o muñño tun, o inna, eyi, awa, awa. An ba ɗum no sukkan ma an. Kono o muñño ɗon, o ñongilo, watta juuɗe ka hakkunde koyɗe, o fanko ɗaano. Donc, ɗum ɗon ko huunde nde o sonnaajo on accidaa hoore muɗum embere kulol Alla makko. Kono fuu e mum ɗoo, ɗii ɗoo ɗiɗi non, si tawii en ari sikkitagol, Tawi ɓe pooɗondirii, hay so en jonnitii sonnaajo on, wonde ko konngol ngol, konngol makko. Si en arii sikkitagol tun, tawde nannditii, si naa hara ko o faala tun ɗumannaade, en woondinay mo. Ah, a wakkilii woondugol. So inni hii, o woondi, lanni. Kono si tawii en sikkitaaki, alaa, alaa. Haray konngol makko. Faslun, keerol, o wi'i, إذا استوفى ما يملك من الطلاق حرمت حتى يطأها زوج في قبل ولو مراهقا. Si tawii neɗɗo on non timminii, mooɓii ko o jeynoo kon fow e cergal ngal e sonnaajo on, ko honɗun o jeynoo? Ko accitalle tati. Stawfa, o timminii ɗe. O accitii mo tammal ngal, haray harumat, debbo on harmii e makko. Kono ko tahrim mu'aqqat. Ngol harmugol ɗoo no happa haa honde, haa gorko goo jomboya mo, yiida e makko, tawa ko ka farji makko kadi ɓe yiidiri. حتى يطأها زوج. Haa yiida e makko moodibbo. A wi'aano حتى يطأها رجل. Haa gorko yiidoya e makko tawa njaatude ɗon e goɗɗo. O, ɓe yiida, sikki hara jooni nden yiidande on zina ɗon daginanay mo, o dagitoranto moodi makko accuɗo mo tati on. La. Ko zawj, moodibbo makko. Haa o jomboye, walla ko حتى تنكح زوجا غيره. Haa gorko goɗɗo goo jomba mo, maa o jomboya gorko goɗɗo goo. Arabu kan no inna debbo on jombii gorko on. Tawa kadi ko honto ɓe yiidi, ay waɗi gayri ɗon wonde ko moodibbo. Tongiri ɗun ɗon. O tongiri kadi wonde hara ko ɓe yiidiri ko ka qublu makko. Si gorko goo jomboyi mo haa gayni yiidi e makko ka duburi, ɗun ɗon dagintinnantaa mo gorko accitunooɗo mo tati. On gorko jomboyɗo mo ɗon, si tawii ko mokobaa hellifaaɗo, ɗun ɗon kan haala alaa. Si tawii non ko paykun ɓattii kon kellifee kono hellifaaka, ko paykun kon duuɓi 12, maa kon duuɓi 13, ko maande kellifee feeɲaali e muɗun, ko ɗun ɗon jomboyi mo, yiidi e makko e ndaɗɗudi, acciti mo. Haray o daganike gorko accitunooɗo mo tati on, o wi'i ɗoo hii e konngol goo, ولو مراهقا. Muraahiq ko ɓattiiɗo hellifeede kono hellifaaka taw. Hay si ko on. E konngol karamokooɓe goɓɓe inni o, ko beeta on tigi ko hellifaaɗo. Ko waɗi ado on tigi hellifeede, ko o waɗata kon fow o nanngitirtaake. Haray o wonaali fawaaɗo. Ɓay non o wonaali fawaaɗo, hay ngal dewgal ɗon ko o yiide makko ɗon kontataake. On non si tawii ɓattike fayda wari haa ka frontière hellifegol, ɗon haray, si tawii o yiidi e makko, tawa ko yiidande, awra makko on immike moƴƴi, o huntanii sonnaajo on faale, maa kanko tigi o hunti faale sonnaajo on, haray ɗun ɗon, nden yiidande ɗon, si tawii o accitii mo, nde daginanay mo gorko accitunooɗo mo on tati. Jooni non ngol yiidugol ɗon, gorko jomboyɗo mo ɗimmun on, yiidugol ngol, ɓe wi'i hara ko ka awra makko tigi tigi, ko awra e awra. Ɓe fuqahaa ɓen ɓe accata haala waaɓe. Ɓe wi'i ɗun kadi ko haa wa honto o mutinta, si inne ɗoo woni yiidigal. O wi'i, ويكفي, no yona, تغييب الحشفة, wirnugol, mutingol hoore tuuba makko mban, hoore sapowal ngal, ko sunninaa kon, ko buumanoo kon, ɓay gurun sunninaa kon, kun taƴaama, ittaama, kon ko yaltiti ɗon. Si ɗun ɗon tun muti, beru ɗun ɗon muti e nder awra sonnaajo on, ɗun ɗon gayni. Hay si ko beru ɗun ɗon tun o hunti, o ƴawni. So accitii mo ɗon, haray edda on si timmi, o daganike gorko accitanooɗo mo tati on yo ƴamutu mo. Naa ɓe fow, sawru ndun fow ɗun tomuta. Si hoore nden tun muti, haray gasi. Aw qadriha ma'a jubbin. Maa embere hoore awra on wondude e mo hoore awra muuɗun taƴaa. O mutina ɗun, o wirna ɗun fii farjiha, ka farji makko, farji sonnaajo on. Ma'a intishari, wondude kadi e immagol. Wa in lam yunzil, hay si o cippinaali mani, hay si o wersaali. Nden o addi ɗo ɓuyudu. Jooni, si tawii tuuba makko mban kanko gorko jombutuɗo mo on, e huunde ɗuytaaki e mabba, mbata hoore nden taƴaa. Si tawii bero hoore nden tun mutii ka farji sonnaajo on, haray ɗun ɗon kontaama ko yiidigal. O meeɗii usaylataha, sonnaajo on kadi zaqat usaylatahu. Ɗon haray gasi. A'a, tuuba makko mban, o heɓuno, na o wanno opération hoore mum on taƴa. Ma nawnaaje no wi'ee boki. Si nangi ñaamay teewu on. Ɗun nanguno mo ka hoore awra ñaami haa 10, go'un kun ɗon, kun ɗon kun lanni fes. Jooni kon ko lutti ɗon, embere ɓer hoore ɗun ɗon on, embere ko wonayno hoore awra ko ñaamaa, ko taƴi kon maa ko ñaamaa kon ka awra makko. Embere ɗun on so mutini e farji sonnaajo on, ɗun ɗon kadi haray gayni. No dagintinnana mo accitonooɗo mo on tati. Kono ɓe waɗi charte yo taw hara tuuba hara mba immino. Intishar, tuuba immino, immini, dari, koki. Amma si tawi hara no ɗaani, yetti ɗon tun ko junngo on o gerdi mum no ɗaani, ko ɗun ɗon o waɗi, o wi'i ɗun ɗon haray kontataake. O waɗi haray naata, haray o so'aada kamme. O ɓeeta o mo so'i faale haa, awa, karamoko so'o on immike. Ko ɗon o yiidi e makko, hein? Ɗon haray no waawi ƴetteede. Hay si tawi beru zamanu ko ɓe yiidi ɗon kon yonaali ka o yaltina ndiyam. Fuɗɗi tun, imma sonnaajo on sali, ma alhaali sali. Fuɗɗi tun goɗɗo konki. Jooni hay si ko beru ɗun ɗon nden yiidande ɗon tun, si woni o accitii mo, ma o maayi, sonnaajo on eddinike, edda on timmi, haray oya gorko no waawi mo jombude, jombutude. Ɗun ɗo holli wonde fii gorko goo jomboyii mo, wonaa jombugol mo ngol watta haa o dagitanoo oya accitonooɗo mo tati. Ko yiidigal ngal. Laano maako no, la, hatta tazuuqa usaylatahu wa yazuuqa usaylataka. Haa o wi'i, Ko haa tuma moodibbo ɗimmo on metti ma, an kadi mettiɗaa mo. Mo bee mon anndi dakamme oya. Ɗun ɗon watta sinaa tuma yiidigal awra e awra. O wi'i, "Wala tahillu bi wat'i duburin." O debbo, o dagitantaako moodi makko accitonooɗo mo tati on, sabu moodibbo makko ɗimmo on ɗoo yiidiri e makko ka duburi. Ɗun ɗon dagintintaa mo few. Goɗɗo jombitii mo, turii mo, yiidi e makko ka duburi, accitii mo, haray o daganaaki oya gorko arano ton. Wa shubhatin, maa hara ko yiidande e nanndugol. Jooni, himo ka keyna makko, gorko on accitii mo tati. O yahi, wi'en ka keyna makko, maa o yahi nokku goo, on ɗon gorko mo o woni ka muuɗum, sonna mun no waalinoo nokku goo. Ka danki, sonna makko immi, tun on ɗon sonnaajo accitaaɗo tati ari waali ɗon. Moodibbo on aroyno sikkude ko ɓeyngu mun. Tawi o no ɗaani, yani e makko. yiide makko, oya maƴoyi, tawi haaju fayda gasiino. O inni, "E, ko no waɗi? E jaka na hajja?" Allahu akbar. Yaafo lan, cana hakke. Nden yiidande ɗon, ko goonga ɗon mo bee mettike oya, kono nden ɗon dagintinnantaa mo, o dagorantaa ko gorko accitunooɗo mo sabu nden yiidande ɗon. Wa milki yaminin, e jeyirgol ka junngo ñaamo. Jooni o sonnaajo, en farli wonde ko korɗo. Gorko jombiino mo, jombii o korɗo ɗoo, accitii mo, accitalle ɗen timmuɗe tati. O korɗo yehi, jeyɗo korɗo on yiidi e makko. Ɓaawo eddinike edda timmi. Ko kanko jeyno, ari o okkitirno, kono o rinɗinaali. Si o iwoyii ton ka moodi makko, moodi makko accitoyii mo, o arti, a jooni jeyal ngal artanay mo. O yiidi e makko e ndaɗɗudi. Fii ko o yiidi e makko ɗon kon, ɓay ko naa e dewgal, naa sabu dewgal humaangal ɓe yiidiri, ko ɓay himo jeyi mo, nden yiidande ɗon dagintinantaa mo moodi makko accitonooɗo mo tati on kadi. Wa nikaahin faasidin, ko non kadi yiidande, kono hara ko e hoore dewgal bonngal. So en farli o sonnaajo ɗoo, gorko jombii mo, ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Tun feeñoyi jaka o gorko, kanko e o gorko ɓe muyni sonnaajo gooto. E jaka ko bandiraawo makko ka muyna. Ɓe inni, "Astagfirullah, subhanallah." Ye? Hari en annda. Jooni, gorko on ƴettii mo, ɓe wondi balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Sonnaaɓe aroyi inni, "E, ko woni ɓe, ko on jombuɗaa, jombutuɗaa?" Hii. "O min, on ɗiɗo non min muynini on. Kaaren, kaaren, ko seede." Tawa ko accitu ɗon, automatiquement dewgal ngal boni. Jooni non fii o gorko ɗo yiide e makko, gorko accitanooɗo mo tati on tawi ɗo, yo alhamdulillahi, jooni non ɓay anndi oɗa jombiima, on wondi, na ɗumantinino, o inna hi ɗumantinino. Awa jooni, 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 mi naɓa haɓɓere gorko non, jooni on tumaati, humiten dewgal ngal, ara dankoɗe ɓikkoy koy. Ɓikkoy koy tampi, koy wulɗaama ma. Ay, kanko tigi o wulɗanooma. Ɗon ɗo gaynata, nde yiidande ɗon ɓay ko e dewgal bonngal, ɗum ɗon kontataake. Wala fi haydin wa nifasin wa ihramin wa sawmi fardin. Ko non kadi, si tawi gorko ƴettoyɗo mo, ko dewgal sellungal kin. Gorko on, moodi makko ɗimmo on yiidi e makko, tawi mo wondi e fiilayee. Ko e nder mo wondi e ƴiiƴan, o yiida e makko ɗon, tun o accita mo. Sabu nde yiidande ɗon dagintinnataa mo wonande gorko arano on. Maa hara ko ƴiiƴan jibingol o yiidi e makko. Maa hara o yiidu e makko tawi debbo on no harminani umra, maa no harminani hajju. Ko e nder hajju, ado Arafa yaheede, ɓe harmini, ɓe yahi Mina, ko ɗon o yiidi e makko. Nden yiidande ɗon kontataake, nde dagintinnataa mo wonande gorko arano on. Wa siyaami fardi, maa hara ko e nder korka debbo on no hoori suumaye. Moodi makko hulaali Alla, yiidi e makko e nde ñalla ka ñalla suumaye. Nde yiidande ɗon, nden ɗon no wa'i wa anngal fii dagintinnangol mo gorko accitanooɗo mo tati on. Korka farilla, woni non ko korka suumaye, woni ko korka fodoore, ko o fodunoo, woni ko korka yoɓutugol, ma korka kaffara, kana korka yoɓutugol, korka kaffara, ino fof si ko korka farilla, moodi makko yiidi e makko e nder ñalorma on, nden yiidande ɗon ko meere, nde konta. No fof ko masalaji yeddondiraaɗi, no woodi yimɓe o, Nden yiidaande ɗon no dagintinna mo wonande moodi makko. Kono ko na addi ɗoo ko ɗum ɗoo ɓuri sellude. Idan, ko bee gorko ɗimmo on yiida e makko, ko bee tawa ko ka farji ɓe yiidiri, ko bee tawa hara o wirnii ko hoore tuuba makko mban maa embere hoore tuuba makko mban, ko bee tawa ɗum kadi hari mo faalaa sonnaajo moƴƴi, yo taw hara fewndo ko ɓe yiidata ɗon, sariya no newni yo ɓe yiidu. Sariya on ko newnata ɓe yiidu, yo taw hara mo laaɓi, o wonde e ƴiiƴan fiilayeeru, o wonde e ƴiiƴan jibingol, o harminanaa hajju maa umra, o hooraa korka farilla. Yo taw kadi hara ko e dewgal sellungal kenken ɓe yiidi. Ko si ɗii ɗoo fow timmi, nden yiidande ɗon, si o accitii mo ɓaawo nden yiidande ɗon, o yeddinike edda on timmi, haray gorko arano on no waawi mo jombutude. ومن ادعت مطلقته المحرمة وقد غابت نكاح من أحلها وانقضاء عدتها منه فله نكاحها إن صدقها وأمكن. Si nodditike mo o accutunoo, tawi no harmi e makko, ko woni o waɗi o accitii mo laabi tati. Mo o accutunoo laabi tati, tawi on wirnike e makko, yahiino. Ɓe wondaano ko ngootu. On ɗon nodditoyke wi'i wonde goɗɗo goo jombii mo, e ɓe wondi, o dagi on ɗon, nden wondande ɗon dagintinnii mo wonande o gorko ɗaa. O wi'i, wurin o eddinike e on ɗon haa edda on timmi. Tawi le no waawi no newoo, ɗum no waawi gasude on dumunne ko ɓe wayrindiri ɗon kon, haray no dagii ka o jomba mo. Inna goɗɗo accitii ɓeyngu mun tati tammal ngal. Sonnaajo yehi ka maɓɓe. Ka ɓe woni ɗon no woɗɗondiri. Humpondiral ngal ko jooni weli fii, hari humpondiral welaa fii si tawii no woɗɗondiraa. Debbo on yaha o wonoyi, innen o wonoyi jooni wa lebbi 5. O artoya, o inna, "Ha, min goɗɗo jombii lan, o watti lan e suudu, o accitii lan, mi eddinike edda on timmi, jooni haray mi faala, yaa yahu, toroɗaa mawɓe an ɓen, humiten dewgal hakkunde meɗen. Mi heɓaali wano ma." Jooni non gorko on kañum anndaa, nanaali innde o debbo jombaama, anndaa fus. Kono le, e o zamanu bii o acciti mo, heɓi debbo on wi'ugol mo, "Min goɗɗo jombii lan, men wondi, kono men feppaali, o accitii lan. Mi eddike hay edda on timmi." Tawi on zamanu no waawi wonde, gorko on inni, "Ha, ii, awa ɗon, awa, aray miɗo hooli, mi hutaaki ma." Eyi, ɓe waawi humugol dewgal hakkunde maɓɓe. Hein? Si tawii no waawi wonde. Kono jooni si o accitii mo, ɓe waynondiri e nder lewru e feccere tun, maa ko timmaa lewru. Waaro o inni, "Hey, min mi yahii ɗoo, mi goɗɗo jombii lan, men wondi o, men tawi men feppondirtaa, o accitii lan, jooni non miɗo ari fii ya jombitan ɗimmo." Ko gila ko honde de, honde mi accitu ma? Mi accitu ma ko 30 jours on ni. An mbii ɗum edda ma on timmi ɗo, haa a jombaama, a sertaama ton kadi, on ɗo waawataa wonde. Waawataa edda ngon timmataa, ko eddinɗaa e an kon tun taw ƴettay ko fanɗi o, ko fanɗi lewru. Ɗum ɗon ɓuri fanɗude. Jooni non, oya kadi, so jombiima on ɗon kadi, hay so ko jemma gooto wonduɗon, o accitiima, on ɗon kadi edda makko on, ko fanɗi o ƴettay lewru. Ko honno woni ɗum ɗoo non? C'est impossible. Ɗum ɗon ƴettataake haray. Kono so tawii woni jooni lebbi 3, bii oya acciti mo. Debbo on artoyi inni, "Min, mi eddinike edda ma on ɗoo, ko mi eddini edda ma on ɗoo, ko lewru e balɗe 10, hari mi yi'i farillaaji laabi tati. Tun goɗɗo ƴetti mi. Men wondi jemma gooto. o accitimmi. Mi eddinike ɗon kadi lewru e balɗe 10, maa lewru e balɗe 15. Mi laaɓi, jooni non miɗo faalaa jomba. Ndaaraama tawaama, hii, c'est possible, no waawi wonde. Gorko on goongini mo, inni, ha, hii, mi hutaaki konngol maa hajja. Biiɗude ka fenanaali lan. Kono in saddaqaha. So goongini mo, amma so non, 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 a fene, mi hoolaaki fes. Ɗum waɗa dagaaki ka o jomba mo. Parce que dagaaki ka o inna mo, o ronka mo gomɗinde, ko wonde jooni haray imma o jombaaka, o wi'i o jombaama ko mo konti ko fenaande, ma o gomɗini wonde o jombaama, o nanino innde wonde o jombaama, kono edda on, hoolaaki wonde edda on timmi, dagaaki e hoore ɗum ɗon kadi o yilto o homitana mo ɗon. Kono si tawi c'est possible, no waawi wonde, kanko gorko on o jaɓi, o hoolike, haray no sella ka o jombitan. Fii kala, kanko o, maanaa ko debbo on tun ari yeetii mo ɗum. Anndi ɗum ɗoo, ko wona e wowleede ɗoo, ko si tawi jooni hara, naa huunde nde o anndi. Ko o anndiri woo, ko sonnaajo on o anndiri. Kono si ndaaraama, aada on no jaɓi wonde, haqqille no jaɓi, no waawi wonde ko o wi'i ɗoo ko no waawi wonde goonga. Ɓay no waawi wonde goonga, ani tudayyan, o accirte diina makko, haray no sella ka o humita dewgal. Fii kala ihtimal no waawi wonde hara naa goonga makko, hara hay o jomboyaaka. Maa o jombaama kono edda on timmaali. Maa ko oya jombunoo mo hari hay edda mo o eddinno on ka gorko arano on lannaali. C'est possible no waawi wonde. Kono yimɓe ɓen ko naɓirtee ko wonde ko ɓe wowlata kon ko goonga. Julɓe ɓen ko ɓe naɓirtee wonde si ɓe wowlii huunde tawi haqqille no jaɓi, no waawi wonde ko yo ƴette wonde hii ko non. Si tawi no sikki sakka ari, ko imma on tigi ɗaɓɓiree seede, maa o ɗaɓɓiree wondugol. Ɗum ɗoo holli wonde ko huunde nde wirniinde ma nden, si julɗo o wowlaniima, o humpitiima kon ko wirnii e maaɗa ko a anndaano, si tawi no waawi wonde ko yaa jaɓu hii, naa e ƴettu hutuɗaa yimɓe ɓen e ɗi fow. Ko ɗum ɗon woni ko heddanoo en e dambugal ngal ɗoo, fii dambugal artirgol sonnaajo muuɗum mo accutunoo. Imma artira mo ado edda on timmude, maa ɗum jombita mo si edda on timmii, hara gorko goo lombaaki si tawii accital ɗen timmaani tati. Maa ɗum si tawii accital ɗen timmii tati, ko tuma gorko goo jomboyi mo woo. Yiidi e makko no o addiri ɗoo nii, ko on tuma to o dagitantoo accitunooɗo mo tati on. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami e diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol, jaɓana ko wonɗen gollude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Salam. Fii o accitande ɗo, accitande tati. Gorko ko jomboyi mo, o wondiri no wi'iraa non dewgal sellungal ko jiiɓal alaa jiha. Ngal, nden wondande ton waawi montugol accitande ɗen tati, o arta, hara ɗen ɗon tati wonnataake hoore gorko on hannde kadi. Ɗaa non woni accitande wootere maa ɗiɗi tun, o yehi, o jombiraama kadi no wi'iraa non kadi hara naa jiɓayee sifa ko ko maako ɗon ɗaa. Kono ɗon o tortike mo, kono ɗum ɗon waawaali bonnitude gootal. Haa jooni ngal bonnete e hoore makko. Maa ɗiɗi. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko honno woni? Eyo, ɗaa jooni ko o accitii mo tati, ko marnoo kon lanni few. Si oo debbo jomboyaama nokku goo, seedaama e muuɗum, mayraama, o jombitii mo, ɗen tati ɗe ko marnoo kon lanni, compteur on vidiino. Jooni haray ko no waawi wa si tawi ko fuɗɗitagol dewgal kesal. Ko ɗum waɗi ɗon kam fof no fottani wonde haray so arti ko telen ka accitalle ko vierge. Parce que won, alaa ko o luttinaano hay huunde. O anndi ko si tawi on tigi no lutti no goɗɗum inne, a, ndaar tenkula kun kun, no lutti seeɗa ka lutta. Ɗa non lutta o gayni no few. Ko honno ko o consomi o gayni kon few, wi'etee kadi ɗum kadi arti, fuɗɗitike? Naa gootum. Ɗa non o consomaano fow, o consomo seeɗa o mari goɗɗum. Ko ɗum waɗi kon ko o mari ɗon artay. Mafhum? Aywa. Naam. Ko musiɗɗo men on ɗo yaasi lanndii ɗo, o nawni ɗo nawnaare opération. Jooni non ka woni ɗon o heɓaali ko wallitoo mo fii yo heɓu no sallitora, maa ko ɓannana mo taamu. Ka woni ɗon ɗon, e nder balɗe ko woni ɗon kon fof fayda mo juulude, o alaa taamaaki. Darnde nden julde ɗon haray no sella, ka ko yo fuɗɗitoyo. E juulta ɗen ɗon. E goɗɗo ko lanndii wo, o heɓu waɗa opération, jooni non ka o waali ɗon, mo opéra o waali, o heɓaali ko walla mo o heɓ no salligora, o heɓaali ko walla mo addana mo ka o taamu. Yani, jaɓane ma konngol, kono no woɗɗi seeɗa. Ɓay, si tawii jooni ko non woniri, si wonaa hara ko ka porto ɓen hara no woodi yangantooɓe mo telen, ani, docteur ɓen ko addana mo ko o ñaama e ko o yara. Sinaa ɗum, ko honno o heɓi ko wallitora mo ko o ñaama e ko o yara, o heɓaali ko wallitoo mo addana mo ka o taamu. Kono sen farli ko non, o wi o juuli ɗon wakutuuji buy, e hoore, o heɓaali ka o taamo, o heɓaali ko salligo, o salligaaki. Ko honɗum haray sharia on wi'i ɗum, wi'i ɗon? Jumhuuru en, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe ɓen, no yaari wonde si tawii neɗɗo heɓaali ka o taamo, o heɓaali ko o salligora, no waɗɗi mo yo juulu. Si o juulirii non, julde nden hino selli. Haa heddi Imam Malik, Imam Malik no maaki kanko haray on tigi naa yo juulu. Ko salligiiɗo maa taamiiɗo, yewtere fewtinaa fii yo juulu, wi'a awa juulu dey. Kono si tawii on tigi heɓaali ɗin ɗon, haray yamiroore fewtinaaka e makko fes. Kono ko selli kon, ko jumhuur yaari e mun kon, ko ɗum, taalibaaɓe Imam Malik ɓen, hiɓe sennditi e on masala ɗon, ɓe addi konnguɗi nayi. Si tawii neɗɗo heɓaali ko taamo, heɓaali ko salligoo, ko honno o watta? Imam Malik e taalibaaɓe mun seeɗaaɓe, ɓe yaari wonde ko yo terto, naa yo juulu. Haa tuma wi ka o salligoo, wo salligora maa ka o taamoo wo. Taalibaaɓe makko goo wi'i yo o juulu ɗon, e on alhaali ɗon, kono o yoɓoyay. Tuma o heɓi ko o salligora wo, maa ko o taamoo wo, ko yo yoɓu. Woɓɓe, ɓe wi'uɓe ɗum, woɓɓe wi'i, si ko e nder waqutu on o heɓoyi, yo fillito. Si waqutu on feƴƴii, si o heɓoyi, o fillitataako. Woɓɓe goo inni, o juula e on alhaali ɗon, kono o fillataako fes. Ko Abdullah ibn Wahab, ko ɗum ɗon selli. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ko, "Fattaqullaha mastata'tum", hulee Allah fodde taaga. O wi, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha", fawaa wonki sinaa ko ki mari feere. Ko ɗum non o mari feere. Almaaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamirii on huunde, waɗee fodde taaga mun. Kono o waɗi taaga makko on. Haray huunde ko jokki mo ɗon alaa hannde kadi, wa billahi tawfiq. Naam. Amma to no mari lanndal, sonnaajo ƴettaaɗo o jibina, wonde makko, on kay jaɓugol wonde makko ɓiɗɗo makko, on ko jibinaaɗo ɗon. Jooni ɓe huɗondira haa, jooni ɓe seeda, fiw, ɓiɗɗo on bakke e neene muuɗum. Jooni on ɓiɗɗo ɗon ka sariya, ko kontete ko waladu zina kaa ko kontete ko halal? Ma e misal, si arii jooni moƴƴinaneede mo kaydiiji, kaydiiji no moƴƴineede, innde neene makko nden lanndaama, waɗaama, innde baa makko lanndaama, ɗon haray ko honno waɗirtee ɗum? Ɓen ɓeeɗo ko lanndi jooni, gorko wonda e ɓeyngu muuɗum haa ɓeyngu makko jibina boobo. Gorko on yeddita wonde ko kañum jeyi boobo on, inna naa ɓiɗɗo muuɗum. Ɗum waɗa kusu kusu ɗon haa ɓe seeda. Kono ɓe woondaali, ɓe waɗaali ko sariya on wi'i kon yo woonde. Jooni on ɓiɗɗo ɗon ko kontetee ko fattuujo, ka anaa fattuujo. Ɗoo si ardii non, no waɗɗii yo gorko on yo woondine. Sabu ka lasili, si neɗɗo no wondi e sonnaajo mu'un, ɓiɗɗo heɓike ɗon, tawi no newoo ka o wona ɓiɗɗo makko, ko ɓiɗɗo makko. Al waladu lil firaashi. Ɓiɗɗo ko ndaɗɗudi ndin, ko jeyɗo ndaɗɗudi ndin on, ko kanko jeyi ɓiɗɗo on. Ɓay tun no newoo, jaani ɓiɓɓe fuɗɗi yiidude, heɓi debbo on jibingol, yonii lebbi 6. Ɗo gorko on waawataa wiide naa ɓiɗɗo muuɗum si wonaa ɓe huɗoo. Ko bee o riiwa, o riiwira mo huɗagol. Si tawii o riiwiraali mo huɗagol, o askintinte e makko. Haray ɓiɗɗo yo winndoye ko kanko woni baam makko. Ɗum ɗon iwii wo si gorko on wondi. So seedini Alla, o wi'a, "Mi waɗi Alla seede, mi waɗi Alla seede, mi waɗi Alla seede. Alla, mi seedinii ma wonde o naa ɓiɗɗo am. Tawi le mi tooñu ɓeyngu am, mi riiwi o ɓiɗɗo, haray yo kuddi Alla wonu e hoore am." O ronki wonde ɓiɗɗo makko o, si o waɗi ɗum. Tan ko waɗaali ɗum ko ɓiɗɗo makko. Haray yo kaydiiji ɗin yo ɗi winnde e hoore ko ɓii halal. Si tawi o dakoraa ɗum, o waɗay ko Alla wi'i kon. O riiwataa mo nii tun, konngol nii tun, "Min naa ɓiɗɗo am." Ɗum tun gasataa. Woni quwwatul firaashi on aqwa wa akadu min quwwati al inkar. Ɓaa oɗa wi'ugol tun naa ɓiɗɗo am no jogii doole, kono tawde hiɗa wonduno e sonnaajo, hiɗa yiɗude e makko ndaɗɗudi, ɗum ɗon no jogii doole ɓuri ɗum ɗa. Kadi, sharia on no, yani, sharia on yiɗaa yiide oo ɗoo ko fattuujo, o alaa baaba. Ko ɗum waɗi ka heɓi ko gaara on fiilo ko fanɗi o, ko fanɗi, innete, yani, yolhaqu bihi, ko ɓiɗɗo makko. Naam. Lanndal sakkitingal ngal, naam. Ɗum, Cheikhana, ko woɓɓe goo lanndi, gorko ko jogii o sonnaaɓe tati. Jooni non, wano ñalaande ko senndaa ɗum, o yahi ka oya sonnaajo, jooni non, e nder jemma on ɗon, o nawni, no heɓi nawnaare. Jooni non, tawi o yahay ka ɓeya. Kono ɓay o nawni ɗon, ɓeya ɗiɗo wi'i jooni, a, ɓay jooni o nawni, haray jooni yo ɓe won ɗon taw, haray ɓe won ɗon taw haa ɓe ndikka. On tumaati debbo on inni, awa ella alaa, hay si tawii no naa ko ɓe nawni, ko mi gibbay ɓe ɗum waay ko, kono jooni mi wakkilo. Nawnaare nden duumii ɗon, gorko on sonjii tan, o yaata telen faydi wano jonte 3, tawi mo sonjii moƴƴo. Ƴeewa non, Alla waɗi o ndikki, o heddaaki e muuɗum. Ɓay woni o ndikki, o inni jooni ɓay ko oɗa dankii mo, jooni haray ɓeeɗa o jonnay ɓe dépense maɓɓe ɗum ka moƴƴagol e maɓɓe o, kono jooni ñalaande ko senndata o wonay ka oya lewru, woosi o senndano hannde kadi. Yalni mo mari bakkaat. Seydi Sow. Ay, en nanii ɗo ko yette soojo jogiiɗo rewɓe tato. Han? Amma waɗa wa yette soojo jogiiɗo rewɓe tato, o mo senndi ñalaande ɗen, o aroy ka goɗɗo e maɓɓe tun e nder jemma on ɗon, o nawni. Ɗon non ɓay o nawni, awa, sonnaaɓe luttuɓe inni jooni haray mo waawi wonde ka on ɗon mo o nawni ka muuɗum, ɓay Alla waɗi nawnaare nden ko ɗon tawi mo. Jooni kamɓe o ɓe muññi hay so o yahaali ka maɓɓe ton ɓay o sella. O woni ɗon ko yahata wano lewru, maa ko ɓuri lewru, Alla waɗi o nikki. Jooni non, fii fuɗɗitagol senndi, e jonnitugol ɓeya ñalaaɗe maɓɓe ɗen, o inni jooni ɓay ko on ɗon dankii mo, jooni o wontay ɗon kadi lewru non so fuɗɗo senndugol ñalaaɗe ɗen. Yalli haray o tooñi, tooñi. O yoɓiraali ɓe moƴƴere nden moƴƴere. Hal jazaa'ul ihsaani illal ihsaan. Moƴƴere non ɓay ɓe muññanike mo, o woni ɗon nokku ngootu ɗon, on ɗon dankike mo. Awa, no o ndikkiri kisan, o yoɓita ɓe moƴƴere nden, o immo o yaha ka maɓɓe kamɓe kadi. Daga ko tooñe. Ko haani kon no o ndikkiri. Ɗe ko o ndikki, wonaa yo o ndikku ɗon kadi o faamintinno o ndikkaali. Fii yo wonu ka on ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala goɗɗo ɗaynataa mo, janfataa ko. Haray mo haani jonnitugol ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Tentinii ɓe waɗanii mo neweende e muɗum, naa yo jindu hakkunde maɓɓe hoore o sellaa. Wa billahi tawfiq.